do hami lae ito bere nami on. Jadi sian dua kelompok on, sada sian parboru, sada sian punguan ni Panjaitan Sukula Batam, hupasada hami ma. Songon i pe uli ni ulos on, songon i pe ganjang ni rambuna, las ma rohamuna. Di hamu lae nami dohot iboto nami, nang hela nami dohot boru nami. Musik, sayur on coba kau. Asa songon aha do? Iya, sayur on, boru Panjaitan on.